Naidi condition belai hamia belai khairoka. Mabu soalnya Oho. soalnya ditunya anu malaya anu lukur kisah subadi anu rumu khulumi sada jauh anu kisah subadi jadi Wow. Sangkai nang to sikili za tabuk nodi bor kaham hingkai sangtini sok pelajak omo kami hingkai tomakari kami sini simna area no bolkathar area ta hingkai oro sang khoroksa kuya belai khai sak hamya belai serious nai naina haimani hingkai sang sok paijak bongni nukhongo putul maya na hingkai sang oro nugui mangkha sini kukui resmi bo bisnao se klaijak romna dana oho belai khe serious ang tongjaka hingkai bo hingkai ang rokno saka bo sikilija siko bwrui hingkai belai khe educated no pori paijak MA rok khai paijak tei B.Ed rok bo B.Ed hingkai bo khaisuk mali hanai sao sak hamyani bagai namo hai bemar wngmani bagai ta so belai khe kostong tonghono oho Bonda nanya, bonda nanya. tamang kisa sagade kaka Puila hangkai, anyo lumu kisa hangko busarok sajak bayu ta. Hangka hospital ko telangka naikha. Yang pumano naima bo orang pajak. Bono bumano naima se 10 bosor hai kelai ka. buma bo sak hamya na Sak hamya. Hangkai sakoi noko bo kuno. Fainani digi kuno fan kori kha. Hangkai tai pano bono kisam misa naikha. Naima pano tai aboni yagol tak bisa lepsa kan kori kha. Abu bagai lukurong no. Soba suk kisam misa. Lang khaiba. An bosano te kisa thangri daba no. Tufu. Apun bagai angkota. Belai khe dukho nangjak ro kaka bini sajakni bagai Kaisa pano kori. Tufu. Na angno songna na angno songna. Angno kamla khaisari janan. Hai obostha okai. Ayang sabo kabui tong kaka Abo ani logi ni bini pumano. Bobo hanyo soi hamya. bo sak hamya na Asa hamya te no bo sajak bagai. kabui tong Tufu belai dukho nangkha ayang side bini ama sak hamya bo kabui tong Abo himui baya bonbo. yang bini baba kaka bo mokol mukti klaijak bini sajakni bagai hingke nang saisung no tangoi sari tongjak utana Hangkai somoyo pungo. Borno mai khuri kelang thame kese. Jotto gati huba khai kelang kendi bor phai kaisa khuri chari phai bai manita. Tono khai ma. bo phangai hai dama Sinono ne o MLA hinjangnai montri hinjangnai rokno bo kisa sak jobak suk khai khuri jai khai. sajak Tebo sawota. Abo asang sawnya ni hambai tei kuno. Ani tei ani sakni phainan kuno sambab dia. Kesang bis kera kesang na skor. Naidi condition belai hamya belai khairoka belai nogui tamjani hai matong khang tamo hai sini ganao se amo hai tong mani saiman ya hingkai belai dukho nango amo hai porijak sijak nukjarok belai khairoka aro kono nogui kuya nang nini bukhani kobrok sino kisa sai khanari kali bomo hai ke mani daraan pula yak puli kuta pula yak puli wo Engkai yak puli mani ba bekireng dang kha ne bekireng ni daktor benai jakha engkai kum saya bitiri wo engkai amun pura bekireng doktor mang chen khayo duijona benai jakha engkai kuno di food ongko yata engkai private najang ma jibi wa admit dongkha jibi admit dongga jibi doctor sawo arthritis ne arthritis to bat haya diba engkai arthritis
Ini engko kha cái cô join fan apa ka ku jura no sawa apa ke obu rok ta mai rok sai me ya kuno engko malia hangkai awon pode hangkai engko jibini aro ni bithi bai ek mas hamoi tongkha hangkai abuni bitin test bai kha ungjau khata hangkai apro kai 다시 private 좀 doktor thangmania ngasung phola ka tharo ko pan tang pe thang siwan ni phola ka thangka dui are bo sor ngoi tong khang kai ba ke phola ka tharo thangka piwo ma bu sori hamnya sori hamnya dutunya anu malaya anu nai mang si mari sori ta sabari bui rok thango ham ma kita himui man tong marok ta engkai phola ka tharo busun kene jo kosto mosto tongoi khang to kun phana maya mamu mangno abunu himman te maya te khadana songoi charui aro dos din 11 din tongkha engka aro ni mas hauta bono mane keboda kun jaga rogoda hamni manai tong ni bono sainai engka khotoksa sao golaga tiwa ani ko hamka amtuino somra doktor tongo nai di hinsau engka sing tani no khani babu no kol khai sing phasinai sing na phaide hene babu na har phai kisno engka na hari thangka somra sar bayang golaga tiwa khuskai chau bo nino pa eselesi bela Somrat doktor somrat tha Somrat bo bisal goro ko khayo anga bo sawa eselin songko eseli anga sara obu butei hin sakata tamoro mane region to tamne region ni te obo hin sakata anga obu no region gre hanyo phano ngoi manu to phano nang as boyes komong na ya ta sa phano boyes bis anti rogo si ngo ni sawo bo gopun kiyo ro nya da hin sakata ke nya nung biti sai tong nang nai hin sawo ga atong motamuti babu no saka susi ro riwoi phano ngkut ini ga susi ro riwoi se ani bahan habui thangka bekreng no nung jak thangka ku phurung Ndaga kiri khata punne hasukda cheptai thangmanu hunne oro pura kotoma cheptang thangka bekreng sir nung jagai tong khata hangka boni pore hangka boban naja kha এক বছর ১.৫ বছর মতে ববাই লাইসু hangka lo khan laisu male tongsi tu ang sakabuna tongsi tu thanya ka thisi tu nanu nu sahana ne khub trai khainai ong ka bui mangsi ngang ka sam nu subai kulma no jeng ai hada ham no hene hada ham no hene ko tong mang 2.5 বছর 3 বছর sing na nai tokna belai balo khata hada ham no sabu ka sabu na subai manan ni ang no mana ka khai sa hoya ngi tabu ka 사나 시원은 근데 사갔다 아무나 루코롱나 안고 사자고 안에 사감이야 nông suba subai phano ang naja ganyang mano ang lukurong sa suba susano an kisa suba di hine ani ma bo hamya ani babu bo hasira khaji sawo babu no phungo kam khaye to nong ni mamu songoi chari klang banyani ta sandi boro babu je supun hatalo kam khaitu nogu ma phayon di poro ba khana nogo khane kruni baga khana oi belakhe khairoka horokuya Enggak, omuno sauta ang sini elkani biskuit to sar bai sini em Robindro sarbo ano hai kisa ano nugu tong hangkai phai suba phai tong request khayo nugu khaido kai ko khaibo wabono seng Simon kharo kuya ro belai khe kostong tongkha belai serious seng tongjaka ngai bo pai thago naijak mani doctor somrat bai ngai aro Simon khabini tabo eseli ngai eseli hanai Simon phano bo rang pusa khreini babe te doctor naijak mani abini baba tangai sanai ba ngai bobo boraja norok nokhana aboni bagai bo belai khe kostong tongkha ngai bo ano sahorna hma bo sai khana rekha ngai amaro khana yanke bo dukhona bo buino nogo naina video rok naina ngai bono soba mang nogoi tongo ngai bono soba jagalaga mokhairok bini bukha wan sobai bo sahor yata ngai abono belai dukhona angkha bini bagai ngai kuyan nang to tam complete khaijak ang ko master degree pai khang kha pa yoi ko biet
admission ungjak si tabu bo ungjang no an document ujoto nung korijak hingka abono bukui maliata biat admission ungjak si je admission nung turun chimno iko hingka ridaman apro ka serious nyata ang kolom mai si sai maya thangsi maya ang bede khanya ba khaimaliata abono obo kaisa khaime ni baga amo an bo khabus kosto ta kisani baga ang biat khanya mo chungani among tong tabuk bentai kosto man bisingo da sa dara pura busak chukti no sawo busak chukti agi khayak ba yakong simsi je sama jaga phuli oi sauta ta ka pura busak chukti bokhoro kawo buni kok khnai maya keji keji khnai maya ka ang bu kok chai maya ta khana mani nang mane painkiller mang si sai tong dara dok ni kon dugani doktor ni advice bai bo chai mali hanga do han dugani nogo kaisa koisuk kam phano babu ko ba khaida to ni man rok ni kam rok khaina rok nei dugan rok bithi rok si sai tong sing painkiller rok sai tong jau ta bu to cost tong na pai pano painkiller rok asak sa mane hinkai basak ni bagi belai sai ata hinga abono sang sai man kha bini eseli bemar angkha hinkai sini tirpura hawa ta mane asak eseli bemar angkha amo khai burai boro rok mangta bisi Robo sone simi ko 30-35 sam hayo bisi ro mota rok nge abono sanai bong no khongsok yani bagai ano rehinai sengtini phailai jamani abono seng lasi bo lasi akhai ham haike video ma khalalai jao jotoni no seng lasi mangtong haipano yogya sini te prasarok sugyani bagai se seng ma khalalai jao abono kabanga borok baksa chobanani selai pan mana baksa tangai video khaya ma khairok kabangma khanai mana Haipano seng tetam khainai ba sini borok sukya saya ni bagana seng abo haike ma phonok layo kaisa te kaisa ni soba mungman khai abo haike seng thansa ka soba lai man khai belai samungo nangota abono seng phaidi koinai joto sini te prasarok no seng koyani bagai soba lai na bini future kabangma tong khota usi sikleja te sipori paijak obono ta dara ano kisa suba bai thu sin ti prasa kha ka maya genang maya nanggui kisa no suba bai thu lukuro tako cinta ku buku ti prasa ro obono ang koi namo sunggu ya bono ano lukuro kisa suba di ang norong khulu saja jau ang kisa suba jadi sangkai nang to sikleja tabuk kaijak na borjak na bo khai ni jora abono ang do ma babuno help khai mali at least ani sori pan kaham kasi kamu bele ang ma baban baga cinta nanggala kamu lukurok suba wai phana ang hamsitung lukuni suba mong bai phano ang hamsitung hne to educated khoroksa pori paijak ni imang ro imang tong phano si ko amti si ngi ani somoy ungku tonggu somoy nosto ungku tonggu amono ta ani somoy aron kabang ma bini imang wajak tong ma ma hai porijak educated borok ni ngai sini samajau ni kisu khlai mano borai hen pano hayade ba abono belai dukhan ani somoy nosto ungku kun jaga thangai maya khanya mo tung khai maya nge abono phaidi seng sajak nai kuno korikha ang haino hai norok no lasi bo lasi haike haino hai ma sajao sini kuya res mini bari phaidi seng soba laina je mansak je suksak phaidi 10 taka 20 taka 100 200 seng jorawa ma hai haino bai thanglai ngai waisa seng sini kuya res mini bari soba laina